매일 20분 영어 동화. 아이들에겐 EBS 초목달이 있습니다. Achoo! I can't stop sneezing. Do you have a cold or something? I don't think so. It's probably just an allergy. 네, 같이 한번 여러분 실감나게 읽어보도록 하겠습니다. 억양을 많이 살려주세요. 오케이? Achoo! Achoo! I can't stop sneezing. I can't stop sneezing. Do you have a cold or something? Do you have a cold or something? I don't think so. I don't think so. It's probably just an allergy. It's probably just an allergy. 좋습니다. 자, 이렇게 해가지고 우리가 재채기 하는 것도 영어로 어떻게 하는지 배워봤고요. 아, 기침하는 데는 어가 붙는구나, right? 그리고 우리가 뭐 아랫부분에 probably, 아마도라고 하는 부사도 슬쩍 껴넣는 것까지 오늘 풍부하게 좀 배워봤죠? 자, 그럼 저도 이제 네. 본격적으로 제 피터 친구 다시 만나러 가봐야겠습니다. Alright. 아추. 아추. 전체 대화. 미션 해결. 피터! Oh, hey, Young. Whoa, whoa, whoa. Oh, my goodness. Bless you. Bless you. 아, 나 영어 배웠으니까 이제 재채기도 H 아니고 아치! Oh, bless you. I can't stop sneezing. Oh my god. Do you have a cold or something? I don't think so. It's probably just an allergy. I think so. Yeah. Oh, bless you. Oh. Bless you. Bless you. What, bless you. Are you okay? Oh. 오늘도 Tuesday 이런 맛이 있는 거예요. 토픽을 모른 채 딱 뭔가 공격해보는 그런 요런 표현들, 그렇죠, 그렇죠. 너무 재밌어. 근데 왜 그래? 어떡하지? 왜? I can't stop. I can't stop. 스니징. Dancing. 뭐야? 날 보면 재채기가 나올 것 같아. 춤추는 걸 멈출 수 없었군요. 이 확실히 날 보면 재채기가 정말 나올 것 같아. 확실히 시즌 6의 띠임은요. 댄스 맞네요. 확실히 맞아요. 근데 너무 죄송하다. 네, 왜요? 그 사랑스러운 분들 댄스를 내가 이렇게 망쳐놨어. 아이, 희영 씨도 러블리해요. 러블리해. 그 음악은 남편으로서 다 즐겨. 아, 그럼요. Can't Stop Dancing이니까. 그렇죠? 아줌마가 즐겼다고 생각해. 파이팅! 자, 이렇게 해서 오늘 또 일상 표현을 배워봤고요. 내일은 웬스데이입니다. 웬스데이는 우리가 또 쇼핑 한번 가줘야겠죠? 쇼핑. 네네. 신나는 쇼핑 영어로 내일 찾아뵙겠습니다, 여러분. Alright, everyone. 내일 만나요. 바이. Bye. 아치.